Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters. I un kos ku nos ta enkantá hasi ta duna bo un tremendo kampaña pa partisipá den dje pa marka zomer su komienso. Na fin di aña eskolar siman pasá nos a anunsiá e kampaña di Island Girl i Island Boy. I e momento ku nos tur ansiosamente tabata wardando p'e, a yega! Nos ganador di tres tank tops i tres caps di Island Girl Island Boy su Golden Edition ta. Lizaira German. Lizaira, abo ta e lucky winner! Pabien! I miéntras ku nos ta terminá ku e kampaña aki, nos ta kick off di biaha ku un mega kampaña durante kual abo por gana un VIP Weekend Passes pa e Love Festival ku ta bai tuma lugar e promé fin di siman di augustus. Aki tres siman Fisherman's Hut ta transformá por kompleto pa akomodá tres stage pa e Love Festival 2015. Omar Steve, abo por konta mi algu di esaki? Oh lo, ki mi por, mi por konta bo tur kos. Nos ta bai transformá Fisherman's Hut, nos ta bai yama el e Fisherman's Arena kompleto. Bo no ta bai rekonosé bèk kiko nos ta hasi kuné. Nos ta yama el e festival pasobra e no ta un concert. Nos ta bai tin tres area, ok. Dus tin tres fiesta na e mesun momento. No ta bai tin un main stage of un main artista, bo ta gewoon bai na esunnan ku abo ta desea di bai kuné. I kada un stage tin nan propio género di muziek, pero tur kos, tur e tiponan ta house music. Abo bo por konta mi ki género boso ta bai tin pa wende pa e fin di siman ei? Ok, tur kos ta house. Nos musica electronico, pero locual nos tin cu separa bon fe otro, Bauhaus, bo tin un diescinco genero na ey. Dus fuera di e festival di house nos ta educando pueblo tambe kico ta house. So nos ta hopi custumbra cu tin un tipo di house, loke nos ta yama EDM. Y nos ta bin cu housenan hopi mas chill, hopi mas adulto, pero tambe cu EDM. Awor un di e stagenan cu ta Love Stage, e ta mesun tipo di house music cu nos radio station, 106.7, hopi chill, tin blues aden. Jazz, house, suave, e ta un poko mas adulto. Djei bo tin un techno tent, e mesun size di tamaño ku High Winds kinan nos tras tin. Ta ègt techno, tech house, dus e ta ègt pa e undergrounders. Anto un poko mas leu ei atras nos tin e Sunshine Stage, Paradise World Stage di mi bròdernan di Kòrsou i esei ta EDM stage, ègt EDM music, lokual nos ta konosé na Aruba pa. pa house music. Mester tin un poko pa tur hende, anto bo ta kana bai ariba henter dia djis wak kiko tin. Tal di Woodstock pero den full un jacket moderno cu pool on the beach. Baño full ekipa pa dress up y dress down durante festival. Ticket sales, con e ticket sales nan ta bayendo ora aki? Ticket sales ta bayendo tremendo. Awoki pa ora cu esaki er, nos ta den e early birds nan ainda. Nos a casi sold out cu e early birds nan. Y Early Birds ta encerá cu un prijs special pa ta e mas trempan. Y mi ta kere pa djaluna, djamars esei nan ta completamente sold out. Y bo ta haña nan na gewoon casi tur e faleronan, tur e Texaconan, I Love Aruba stores, Hamaca y Rum, Pos Chikito Rum Shop. Nos festival te ainda nos ta conta 56 DJ, ocho pais, e ta dos dia largo, e ta bay ta con un tremendo fiesta. Gran parti di nos DJ-nan ta DJ-nan lokal, pero hopi hende lokal no sa kuantu talento lokal nos tin ta kana rònt. Awor, nos tin ongeveer un binti DJ ku ta bini di afó, pero mi no ta claim ku e binti DJ-nan ta mas mihó. Nos DJ-nan lokal ta tremendo, nan a pone un bon show. E stagenan ku nos ta traha ta stagenan internashonal i nos ta bai wak nos DJ-nan lokal dor di wowonan nobo i kuminsá, ya, respetá i apresiá nos DJ-nan lokal. Nos tin producersnan di afó ku ta bin, nos tin clubnan di DJ, promotornan di afó ku ta bin pa wak tur e potensialnan ku Aruba tin i spera ku bosonan tambe lo bin join nos. I abo por partisipá pa gana Love Festival VIP Weekend Pass tickets ku Trend Alert. Rebecca konta nos kon. For di otro siman sigui pa tur djaweps pa e resto di luna di juli, Trend Alert ta bai saka un VIP Weekend Pass pa Love Festival 2015. Kòrda bon, no un day pass, sino un VIP Weekend Pass. Pa bo partisipá ta super fásil, bo tin ku like Trend Alert su fanpage, like nos flyer di Love Festival, Comment pakiko abo kier bai Love Fest y share. Nos prome ganador ta wordo anuncia den nos programa di otro siman djaweps. Exito! Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters.